few moments later. Halo guys, ketemu lagi bersama Raffi Pradipta. Saya mau makan burger. Nih burgernya. Ini burgernya kayak itu ya, yang di McDonald. Satu lagi ada rasa setan. Ini enak banget loh. Oke. Sebelum makan kita berdoa dulu. Oke, amin. Kita makan ini dulu, setan dulu. Bisa duanya ya. Ini dulu ya. Canggah ini nah. Ini terus jeruk. Jeruknya. Ini banyak sangat. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah guys, tos habis belinya. Tapi tadi makannya ini nama si nama tadi makan atau ada ya. Jangan lupa komen dan subrek. Goodbye.